Ripengrang, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa videona. Da·ode ia bano roengen na·simang ma·sigen, bagan tangon, bari tangon roengen ne. Ian chingni bagan bari donga, mamungkoba da·ode dike porong dongjaide. Ine roengen ripeng na·simang sakantiko rimchaksoa gitalgipa videona. Da·o an·chingde robol kal·anigen, imna robol kal·anigen, robol kal·ani imna sako chipa kanatgen, badia badia kal·enga, imna re·anggen, na·simang nibo, anga na·simangna kal·akoba bang·gija mesokatgen. Ine da·ode anga nokon ong·enga, nimane bang·gija somoion anga sokaigen, tok dakemna na·simang a·bachengani bon·ana videoko nipabo. Aro gitalgipa re·baode na·simang channelko subscribe ka·nade, like ka·nade, share ka·nade gualna nangja ripengrang mo, tapatap subscribe ka·bo, share ka·bo, jasi rakatnabe an·tangtangko, alsi daknade, like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo ripengrang. Namnikgenchimode mo, niba adratani na·a namnikja ong·ode ka·nabe, niba na·a namnika ong·ode saksa na·a YouTuber ong·ode ka·bo like mo. Dakchakko man·skode. Ian an·ching bebe chajanajok, an·ching nianajok videokode mo. Hai, let's go. A few moments later. Mendal, mendal atinjok. Hello ripengrang, anga da·ode ia robol kal·ani ong·jok, playground-o jajok, ian Gokul playground ong·a, dakemna da·alo kal·giparangde team gni donga, Gokul versus Jokogri. Ia dakgipani winner-rangde Gokul Football Club-an winner-ko man·enga. Da·ode ian first round ong·enga, nimin second round-o uamang doangaha. Imna ronggni chipembani uamang doangna gita man·aha mo. Ripengrang, anga na·simangna ia football kal·ani clips-kode bon·e mesokatjajokni, maina video aditan bakrogen iko mesokatode ning bang·gija clips-rangko na·simangna ra·baa, nigimin na·simangba niangna gita man·aha. Aro winner-rangde Gokulrang ong·a, dake chingan chiripilgino. Rasongrang chakbade, ia ronggittam, rongbri man·ja napata. Lucky ong·a, lucky winner-de chingan ong·aijok. Ching chakgipa man·animan. Ripengrang, chinga da·ode robol kal·ani matchote mamingni nokchina re·pilengaha. Aro na·simangba nikangaha, aro na·simang namnika ong·ode videoko like aro share ka·na gualna nangja. Aro gitalgipa mande re·baode na·simang channelko subscribe ka·e dakchakna gita man·gen ripengrang. Aro chinga nokchi re·pilengaha, nokchi re·e mamingni aue miksue roenok mo. Ing robol kal·a gimikko chipako chanatgenchimode bilongen bang·jok rongbrirang gipangpilakon. Nilsa chipatoba mo, nigimin jebongbo song winner ong·na gita man·jok Gokulrang mo. Hai, an·ching videokode inon an·chingde end ka·gnok, sakantikon mitela.